nombre de Jenny Brown y mi a nace aquí en Aruba, mi a crece en San Nicolás, después con San Nicolás Underpo hasta Mavo, después dejavo mi a va a estudiar en Canadá, me estudia para biochemia y después dice me vine a Aruba, mi a no tengo biochemia, pues me voy a hacer un trabajo, pero me comencé a pensar, hay un trabajo, me voy a hacer un trabajo en Cunningham & Lindsay. Kuta un lugar kuta yuda fatum kus hada handling. Desi na ma traha kuna pa tres aya. I na dado momento ma hain pensa ma nempo sa mi lo ke wak mas ye mundo. Mi ke salia fo, ya mi 25 aya, mi ten oportunidad di bai traha otro kaminda. Di kona London, basa echt algo diferente. Des, ya, de mes un tema, mi ora ma bai pa bai studia na Canadá, ma pensa basa tu henda bai merka, tu henda bai Holanda, bam hasi algo otro. Entonces me voy a estar en la culo, lo cual es un hobby otro y hobby frío también. Pero me gusta hobby, entonces me tengo ahora que me tengo casi 10 años, aproximadamente hace 10 años que me tengo de bar en London, Cava. Ahora tengo Zicta van Lyme, que es un cosa que me fue picada de carpata, para 3 años, 5 minutos hasta que me tengo. Entonces me sufrí bastante, pensé, entonces en dado momento me voy a un especialista de tropis geneskunde en London, donde en mi hona, en full Inglaterra, cuando me voy a pensar, me voy a decir, me voy a tener un alfa personality, y me gusta el pie, pero me voy a decir un cosa, mi vida también cambia, me voy a dar antibiótica para gente de mi vida, lubidad de hasi bosa ejercicio nan fuerte lubidad di by gym lubidad di core e tu recono ku buta hasi bosa porta pensa di cambia bo carriera pa sobre ku ya bo por di ku stress bo cur pa hoong a decidi di stop anto pa mi sei tu mani un death sentence como mi sando mi vida no to pa sigi a tu mi no por accepta e cose dos ma sigi brina ma sigi te ora ku mi hai in di diagnose Ele dor com uma bai vacansi na Turquia e uma bai hiking, anto uma bai de em bus, anto uma hai uma wadu pika ayanan e uma hai 3 dias com uma tem quintura bastante alto e depois tu com des parceiros para pira bom back. E depois 6 luna, me tata lavando mi cabei, me tata full afro. Anto lavando mi cabei, ata full un bosh cabei a hon ki ta kai de mi man. Me tata hai a fatigo, com uma tata drumi, just 8 pa 20 hora pa dia. Para mim, então é como não pôra nem lanta foi cama e depois me tata tendia não como não pôra dormir. Então, de novo, foi um extremo e outro. Também me tata como um perde a palavra, então, tipo de pre-Alzheimer's, como me tata perde a palavra normal, mas o telefone off, me tata tem conversação com gente, vira, depois 5 minutos, como é que luvida. Então, depois que eu te espantava, não? Então, eu te pensei, ué, me tata... De bijna 30 jaar, dus comportaal, ja, ik heb met de commissie boos aan die symptomen aan Well, ik train met bastante fuerte, dus met 2 dagen per semana, met de gym, met de weightlifting, en toen is het met de een uur en mee. E dois outros dias não tem em cima, me trabalha em um tipo de câmara que não tem um hypoxic chamber, então tem um câmara que não podemos aí dentro, não tem cerabo e não tem põe ar aí dentro que tem menos zurstoff, não? Para acabar ser acostumado e altura não como trabalha tem ora bobai, então isso te ajuda não somente para acostumar nem altura para recover também e para também põe me produzir um pouco mais red blood cells não, que ajuda me para põe me curar para baixo dor um costo duro, 5 e gasta muita energia, não? Eu me trabalho para um spinning machine e me spinning para 1 hora e meia dentro da câmara, então está hobby duro. Então, cada dia domingo, me trabalho em Tyra de London com Tyra, mas é grande mesmo, me traz da lastra e Tyra para simular como me trabalho para ski, então track um costo hobby grande, não? Anto tami umbia pa si mami tatu malas di roller ski pa kumisa sinya e of ya corda e movimiento nan di ski tami pa so e nota ski di downhill ko pata waki hene na tahasi. Esa kita kiko na tayama Nordic of cross country skiing ke man ita un full body sport no? Dus kuhin ter bo kurpa mese ta fit pa buta e pusha bo kurpa pa bay di landi no? Des na November milo bay bula for di Aruba bay Punta Arenas na Chile anto yana milo empakatur mi kos na kumilo ti mister pa bula bay Antarctica anto for di nang si turkos bay bom milo tu machete pa 10 dia pa ski for di erste grad leng na Antarctica ti bayendo bona e polo sur or mi yega yana milo ponen bandera di Aruba
Ja, a mi lubisa, bo sa si bo ti un sonho, of si bo ti un meta ko bolo ke logra, anto ti hende rondi bo te bisando bo bono por, bo sa, koi e bo sa negativo ne, anto cut them out. Bo sa bo ti un sonho, bo ti un meta, bai pe bo por. Por ta bo ta bai faia, por ta bo na ta bai logre mesura, pero kie ta bai pe, bo sa bo por. Bo sa cada un persona ti nan don nan, anto bai pe, no la ka ni hende bini ilimitabo. Se lo ta echt e mensaje komitin.